Mobili nkhani ndimene zikuchitikira ndimene zimachitikira tingotengera kuchokera pa 2014 2019 2020 kufika lero 2025. Ndikatengera za 2025 mboma la Chakwera amene amadzudzula boma la Chakwera timaombera mmanja timatamanda ndipo timatenga kuti akukamba zoona ndi anthu anzeru oganiza bwino. Anthu amene aja nzeru zawo zigadakali nazo adzudzulaso mboma ili ndeti satenge ngati anthu oyipa kapena atumidwa ndi MCP kapena atumidwa ni ndani nanga pamene ankadzudzula MCP ankatumidwa ni ndani. Nawonso a MCP ankanena kuti DP matuma anthu ma social media. Mawu amene aja azinenedwanso lero pamene DP ili mboma pamene pali zofowoka akamala nkhula anthu omwe aja aboma ilena azinena kuti atumidwa ndi MCP zizichitikanso. Kumakhala mbali yolephera kuchita zinthu mboma ndeno mamba kuyang'ana amene mawu timene tingamakupange cover ngati munthu ngati uli wechitsiro kapena ulibe nzeru zooneka kuno bwino pande pali timakoti tinatange mu social media ndio mwakatenga timene tija tupanga suti nzeru zako zopoira zija. Tsopano ngati awa zingamavuta kuyendetsa boma tisadzamve kuti yayi MCP ndimene kwatuma tilingagwetse boma ili iye ayachipane chakuti iye ya opposition yakulimbana boma ili ayi. Zinthu zimene azilankhula anthu ngati zili zoona akuna zimenezo sikuti anthu akamaona kuti zolakwika azingokhala du iye ayitikalankhulane nakuti MCP atituma kulephera kukhala kwawo kamwayi apereka anthu Malawi apereka mwayi ku chipati cha DPP kuti liyendetse boma akapanga zafwaka tilipo mpano tiyankhulanso. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumasana pa Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Ndinatulusa audio imene ndinazuzula kunena kuti ngati ine Comrade Ntanyiwa osati ngati inu koma ngati ine chifukwa anthu fe tinabadwa mosiyana. Ena timafuna kukhala pamalo pamene pali nkhondo, ena timafuna kukhala pamalo pamene anthu akukangana timamva bwino mu mtima. Koma aja anali maganizo anga ngati Comrade Ntanyiwa, ngati omenyera ufulu amalawi, anthu osauka, anthu ovutika. Nde ndinayankhula kunena kuti sindidzalola ineyo kuona amalawi akukhala pa chipinjo. Nde anthu ambiri anayankhula mene anayankhulira awonso anali maganizo awo. Nde mkatikatimo muliso maganizo ena amene amagwirizana nane kunena kuti ayi Comrade simunalakwise zimene mwayankhula zija mwachita bwino. Ngati inuyo kholo simunayenereka kubwera ndikumawuza anthu kuti pitani muzikamenyana. Kodi kumene kuko anthu atati akavulazani azanena kuti chani? Comrade Ntanyiwa anatulusa mawu kunena kuti tenganisi kwanje pitani muzikamenya anthu. Kuyankhula kwa kholo la nzeru sikumalimbikisa phokoso kwa ana. Kholo la nzeru limawuza ana kunena kuti izi iyayi kukanakhala kuti anali mayeso amalawi ambiri ndi ena analephera mayeso amenewa. Chifukwa ndinapereka mayeso poyankhula zimene zija nde ndaona mmene anthu anatulukira mmene anayankhira. Ndi zimene zandionesa kunena kuti mudziko mwathu tilimo anthu a mitundu ingapo, ena okonda mtendere, ena osakonda mtendere. Ena ndionena kuti olukungu atengera ngongole yawo lero mmamawa
dzuwa lisanalowe akuyendera pa khomo pako kuzafunsa kunena kuti ndalama yanga ija, ndipo ukhoza kuyibweza ndalama usanayigwirisire ntchito. Ndikuti kunali tikuyankhula anthu azibambo, azimayi, anyamata, munthu kungongola 20,000 kwacha kuti ukagulire thumba la chimanga, koma usanakagule thumba la chimanga lija aina kangongole ndikubwera kuti timabwera kuzatenga ndalama ija, iwe nkuzifunsa kuti ndimafuna ndizipita kukagula chimangacho pano ndi mpaka aina akewa atulukira. Ndi zimene tu ine ndazoona nditatulusa audio. Amalawi ambiri mwalephera mayeso chifukwa chonena kuti ineyo ndamene ndimalira ndamumva wina akunena kuti kodi Comrade Ntanyi wamaisa mmalira kugwesa misonzi ndiye mukufuna anthu amene ajawo basi tungwasiyasiya. Ndimagwesa tu misonzi ndine, mmagwesa misonzi ndine, ine ndamene ndimagwesa misonzi. Inu munagwesapo misonzi, munagwesa misonzi inuyo ntati ndikufuseni kumulirira chilima, munagwesa misonzi kwalirira anthu aja mmangoyankhula simunagwese misonzi. Amene anagwesa misonzi ndamene zinamkhuza kwambiri, ine zinandikhuza, nagwesa misonzi. Koma sinanene zonena kuti anthu aboma akagwira agwire akhapi ayi. Mudzi wa bwanji zambiri ngati munthu yomungofikira kummenya ndikufa, ngati munthuyo ndamene amaziwa zisisi zonse ndenu mwamugwira ndikumupha, zisisizo muzipeza. Tatiyeni kumakula m'maganizo. Chimene tikufuna ife ndichonena kuti boma limene labwerali ligwire ntchito mosavuta. Tikufuna tione kusiyana pakati pa boma lija ndi boma ili, komanso ndili okondwa chifukwa cha kuyankhula kwa anamalomba ayankhula mawu amene andigwira ku mtima. Choncho chigawo chaku madzulo masanano pa Limpopo FM muli ndine Comrade Ntanyi wa. Choncho ndisanayambe programu yanga ndati tiyambe motere. Tasankha Peter Mutharika kuti akhale mtsogoleri wathu komanso my Jenny Ansah. Choncho chigawo chakumasana kuno ndikufuna ndithokoze kunena kuti office ya sopano ya mtsogoleri wa dziko lino kuyambira mawa lino ikhala ikugwira ntchito zake. Ndikudziwa kunena kuti pali zambiri zolakwika zimene zachitika mboma limene lachokali, pakufunika kuti tipereke nthawi yokwanira kunena kuti ma office amene wa Office of President and Cabinet ikuyenereka kuti igwire ntchito bwinobwino. Choncho chigawo chaku masana kuno ndifuna ndinene kuti congratulations congratulations Professor Arthur Peter Mutharika komanso Jenny Ansah SC pokhala atsogoleri athu atsopano a dziko lino la Malawi komanso ku chipani chija cha DPP. Malangizo anga ndonena kuti gwirani ntchito yanu posayang'anira nkhope kuti uyu ndi ndani. Gwirani ndi ntchito ndi wina aliyense amene mukuona kuti ndiothekera kuti mukhoza kugwira naye ntchito. Mavuto ndi osayamba. Amalawi ali ndi chikhulupiriro ndi kubwera kwanu, ndipo tikudziwa kunena kuti zititengereko matsiku kuti zinthu zichite bwino. Komano ndifuna ndiyamikire kunena kuti mutangotenga dziko simunalumbiritsidwe. Tinaona mtengo wa chakudya, Amalawi ife takutasamira kwambiri pa chakudya. Taona kuti chakudya chakhala chikutsika mtengo kufikira pano madera ena chimanga ndikumva kuti chamba kufika ma 50,000, ena chamba kufika ma 40,000, zimene mboma tinali nalo lija kunalibe. Choncho ndifuna ndikuyamikireni a president. Ndifuna ndithokoze Professor Peter Mutharika chifukwa cha speech imene anayankhula kunena kuti afuna Malawi uyu akhale wokomera Malawi wina aliyense, sakufuna Malawi uyu akhale watonga yekha, Malawi akhale wasena okhaokha, kapena nkhonde okhaokha, kapena achewa okhaokha, kapena alomwa okhaokha, kapena atumbuka, kapena muyawo, kapena mulambya. Ayi mwachidule anena kunena kuti akufuna dziko limeneli likhale lokomera wina
wina aliyense likale lokomera wina aliyense. Choncho ndimafuna ndithokoze kwambiri a president chifukwa cha kuyankhula kwanu, komanso ndikufunatu ndithokoze aja bambo Shadrack Namalomba poyankhula ku mtundu wa Malawi kunena kuti DPP sija yakale, iyi ndi DPP yosinthika, ndipo ngati pali ena amene akuona ngati azigwirisa ntchito dzina la chipani cha DPP nkumakapanga zolakwika, amenewo chipani cha DPP mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika azachitapo kanthu. Amalawi tikuyembekeza kuona zinthu zosiyanasiyana zosemphana ndi zimene tinaziona mboma lapita lija. Choncho ndili woyamikira chifukwa cha mawu amene mwayankhula Namalomba obweresa umodzi pakati pathu kunena kuti DPP imene yabwera ndi DPP yatsopano. Choncho ndifuna ndinenenso kunena kuti kwa onse amene tili ndi mtima tiyeni tonse timsire Mulungu nthawi imeneyi imene yayikika. Mulungu watipasa kunena kuti President Peter Mutharika ndiye mtsogoleri wathu. Ndimafuna ndipemphe achinyamata tonse amene tikulingalira kufuna kuzakhala mtsogoleri wa dziko lino. Achinyamata tonse amene tikufuna kuzakhala mtsogoleri wa dziko lino kusogoloko, ndili ndi mawu anonso. Wa Malawi ndofuna ndipereke uthenga kwa tonse, kati nayamba kale ndale kasi tinayambe ndale, komano tifuna tizakhale atsogoleri a dziko la Malawi. Tisakhale ndi phuma silimachita bwino. Chisanzo taona Jeni Ansa anakhala kunyozedwa mmene anayendesa chisankho cha 2020 chija, ananyozedwa koma anafasa sanapite ndikumapanga matukutuku. Lero ndi vice president wa dziko lino. Ndikufuna ndipemphe nonse achinyamata amene muli ndi zipani zanu, amene ena muganiza zona kuti mwina muyambe zipani kapena muli kale mu zipani, mufase. Mukafasa muzaona maso, mukadeka muzaona maso ankhono. Ndipo uthenga wina umene ndili nawo ndikufuna ndipemphe ma MP onse a DPP. Ma MP onse a DPP, pali ma MP ena ndikufuna ndingopereka mpata uthenga uso upite kwa adadi ine ndikufuna ndigwire nanu ntchito. Ndizikuwuzani kunena kuti fufuzani pakuti pakuchitika zakuti pakuti ine ndimagwira ntchito ndi boma limene labweralo. Ngati bomalo sili kupanga zimene zikufunikazo, ndi pamenenso pano timabwera ndikutembenuka ndikuwauza anthu kuti boma ili tiye ntilisiye. Komano ine ndasankha kugwira ntchito ndi boma limeneli, ndigwira nalo ntchito, ndigwira ntchito ndi a DPP mpakana tuone kuti zinthu zasintha. Koma ngati zinthu sizisintha, ngati zikupita kosayenererako, tiyenereka kuyankhula chifukwa tisafere kunena kuti iyayi ife mwakuti ayi. Choncho ndifuna ndinene kuti ndifuna ndipemphe ma MP nonse a DPP amene mwawina. Pali ma MP ena mwayamba kale kumasala azanu kukuimbirani telefoni. MP amene iyeyo sanapambane chisankho chimenechi simukumuyankha telefoni, khalidwe loyipa limeneli. Ndifuna ndizunzuliretu MP wina aliyense amene waluza wa Afodi, MP wina aliyense amene waluza wa DPP ndi munthu ngati mmene muli lino. Nkuthekaso nthawi imene ikubwera kutsogoloko muzayimaso pa chisankho, nkutheka mukhoza kuzaluza. Choncho ndimafuna ndipemphe yankhanani matelefoni nokha kumeneko. Chachiwiri, pali ma MP ena mwayamba kale kudederuka. Professor Peter Mutharika kunjaku pali ma MP anu ena akupita nkunka nkumanamiza anthu, kumanamiza achibale awo kunena kuti tikutengani muzikagwira ntchito ku State House. Sitikuzifuna zimene zizi. Tiyeni timsire Peter Mutharika ndi executive committee ndi anthu ena amene chipani cha DPP chisankhe kunena kuti inu mutithandize kusankha anthu okagwira ntchito ku State House. Inu mutithandize anthu oti azikagwira ntchito ku ma embassy. Ndithu ndi uthenga wambiri wopita ku ma embassy. Ndikufunanso
bwana Mutharika mutisinthire anthu amene ali maembasimu achokeko onse abwerere kumuzi tisankhe anthu ena apiteso ku maembasi kuchifukwa pali anthu ena anafika paja pomatenga ku embasi ngati kumuzi kwawo kumatenga ku embasi ngati ufumu. Choncho ma MP nonse amene mukumapita kumanamiza anthu mwachisanzo kulichenza kuli MPs ndi mchula nokha kulichenza mumziwa akuanamiza anthu kunena kuti ndikutengani muzikagwira ntchito ku State House. Kodi mwachisanzo ndingotinena kuti ana Malomba atenge anthu awo 5 azipita ku State House. Peter Mutharika weniweni ali ndi mbumba ati kuthyolo, ali ndi mbumba kunchewu, akatenga anthu akunchewu akatenge anthu akuthyolo azipita nawo ku State House. Ndete atenge achaponda atenge abale awo apite nawo ku State House. Ndikupereka tu chisanzo ndiye tatenge achimwene anga achisali ali ndi achimwene anu panopa wasanduka mchimwene wanga sali mboma. Ndikufuna kugwira ntchito ndi bomali mundigwire mkono bwinobwino kuti ngati mukufuna kukhala mboma moyo wanu wonse ali nanga zipani zinazi nanga sizitengera chipanicho ngati chikuyenda bwino chipanicho ngati sichiyendesa bwino ngati chapita chicha tikuyenera tichichosemo koma chikangoyendesa bwino chikhala moyaya koma osati iwowo ndi amene azizitamandira kuti asakhala moyaya. Ntchito zawo zachitire umboni zapangise kukhala moyaya koma mtsogoleri wa chipani asabwere ndikumatiuza ife kunena kuti chimene chamanga kumwamba pasi pano chamanga chomwecho ife mpaka 2030 wo imene game imene ndiyosagwira imene ndiyosagwira osankha ndife anthu kupyolera mwa Mulungu ngati imene tasankhira Peter Mutharika. Choncho achimwene anga achisale kumeneko ndofunika tizimvesesana muli ndi ntchito eniyo chachikulu chonena kuti muzigwira ndife intelligent chifukwa ife ndi amene tizikuwuzana unena kuti pitani pakuti mpange chakuti. Choncho ma MP nonse amene mukupanga khalidwe lonyasa zimenezo zithe. Utenga anga ndifuna upite kwa Peter Mutharika kunena kuti ku chipani cha DPP kuli ma MP amene aluza koma mwagwira nawo ntchito kuchokera siku loyambirira analolera kukhala kunja kwa boma mpaka alolera ndikuzalowa nawo mboma koma Mulungu sanafune kuti akapitirire. Ndifuna ndikupempheni anthu amene aja ali ndikuthekera kwapasa maudindo maofesena ali ndikuthekera kwatumiza ku maembasi akunja aja MCP ali koko aja achoke kumene koko muikemo ena mukhoza kutenga kaya ku UTM kaya ku UDF amene mukuona kuti inuyo muli comfortable kuti uyu yakhoza kutigwirizira ntchito. Ndiudziwa Peter Mutharika sinu munthu uja wankhaza ndinu munthu uja wachikondi mtima wanu ndi wofewa. Choncho ndifuna ndinene pano kunena kuti President Mutharika mukuyeneka kuti anthu ma MP onse a DPP amene aluza mwagwira nawo ntchito bwino musayiwale ilo ndi pempho langa komanso kuli ma MP amene amagwira ntchito ndi olemekezeka a Chihana amene anachita bwino mwagwira nawo ntchito mpaka kuoloka. Kuli zipani zina zimene muli nazo kumene koko inuyo mukudziwa ili ndi pempho langa kunena kuti boma limene lili tilimve kutsekemera ndi kukoma. Ntchito yonse ili m'manja mwanu musalole munthu kuti akuwuzireni chochita ndi cholinga chonoti akulakwitseni. Amalawitu alikonda bomali muone mmene avoterera azathu akumpoto muone mmene aponyera mavoti azathu achigawo chapakati. Ndiyamike Alfred Gangata chifukwa cha ntchito yotamandika imene mwayigwira. Ndani amadziwa kunena kuti Peter Mutharika angapite chigawo chapakati ndikukamenya zigawo zina osayang'anira nkhope zinatengera Alfred Gangata ndikuzipereka. May God bless you Alfred Gangata. Komano chimene ulangizo wanga kwa Alfred Gangata
as a young guy mnyamata amene mwina kutsogolo mulibe ndi malingaliro onena kuti ineyo ndofuna nditazakhala mtsogoleri wa dziko lino. Uthenga ndionena kuti Alfred Gangata ndofunika kuti mudeke osapupuluma ngati mene apupulumira achinyamata ena. Mwaona kuti achinyamata azanga atu amapupuluma, koma inu mwadeka mwaipanga Central Region lerolo kukhala ya DPP. Ndikudziwa kumenena kuti kumene kumakhala APM nthawi zonse dzina mmutu mwawo makhala dzina la Alfred Gangata. You manage it, you store it. Palibe amene amayembekezera kunena kuti MCP ngachoke mboma kupyolera mavoti ochokera ku Salima, mavoti ochokera mulilongwe mmene amanena kuti mulilongwe ni mwawo. So ndifuna ndinene kuti a President Apito Mutharika yang'anani bwinobwino kuti chipani chiende chitsogolo. China chimene ndifuna ndibwera nawo, ine ndimakonda kulangiza sikale ndi munthuyo kusamva. Ndikamamlangiza munthu sikudana naye, koma ndikudana ndi chikhalidwe chake. Uthengawu ndifunanso upite ku chipani chonse cha DPP kunena kuti musangolola munthu wina aliyense kuti alowe ku chipani. Kaya analazi zanu koma alephera kumene analiko, tasiyani kaye konko akhale kaye kumene koko. Muchikonze chipanichi, muchione kuti chipani chagwira chili ndi moto chikutentha. Ndiye mwina mukhoza kumatenga anthu mukudziwa zonena kuti apapa zivote zitani 2030 tikuwinaso, koma musathamangire kulowesa anthu muzipani, chifukwa mukathamangira kulowesa anthu muzipani mapeto ake muzapezeka zonoti mwalowesa anthu amene azachiwononga chipani cha DPP. Ndiye uthenga wanga ndifuna upite kwa olemekezeka amchacha. Mundimvese bwinobwino sindikudana nanu. Amchacha munali munthu mmodzi amenenso munasumirapo chipani cha DPP. Chimene china kupangisani kuti mukasumire chipani cha DPP mmachiziwa ndino, koma ifeyo anthu amene tikudziwa zonena kuti munachisumirapo chipani cha DPP timakuyikani pa question mark kuti mukuyendabe ndi DPP koma mmakhala nayo zifukwa. Ndifuna ndikupempheni amchacha mwachikondi kunena kuti ngati ndikotheka amchacha, ngati mwalandira ndalama kuchoka kwa Bilali Kalimu, Abdul Kalimu komanso Elias Kalimu, anyamata amene wanda ku Nsanje azibale awo abidamia, ngati mwalandira ndalama yokwana 50 million tengani ndalama yo mukaibweze. Ngati anthu akukukakamizanibe kuti akufuna akupaseni 50 million ndalama yo ikaneni, chifukwa mukailandira ine ndimuuza president wanu. Mukailandira ine ndimuuza president wanu, ndipo ndizabwera ndi ma evidence. This time around ndizibwera ndi evidence. Musaononge chipani. Gulu la Kalimu ndi gulu la MCP. Bambo wao ali ku Kuwait. Nde afuna kunyengerereni kukupasani ndalama kuti alowe ku chipani ku DPP, kuti abambo awo asachosedwe ku Kuwait. Game imene sigwira. Ndanena kale kunena kuti Apito Mutharika muli ndi anthu amene agwira ntchito bwino kuchokera mutachoka mboma kuzafika panonso kuzabwereraso mboma. Choncho gulu ililira Bilali Kalimuli ino latata ndisake, I don't mind, koma awa ndikazangomva kuti alowa DPP ine musaza ndichoipo. Anthu amene wawa ndikulosokoneza lero ife ndifa independent omwewa kuti awine independent wawo ndalama zake zimachoka kwa MCP ndikumakapanga campaign. Lero akufuna akuloweni ndicholinga chonoti azitenga ma secret azipereka ku chipani cha MCP azakugonjeseni. MCP kubwereraso mboma apapa ndiye ndinenerepo ngati mmene ndinanenera kunena kuti sizawina apaso 2030 MCP olumutapanga kampeni ya mtundu wanje simukubwereraso mboma mpaka Amalawi azaganize mofasa. Mwatisuza, mwatiwonesa nyekwe, ndipo sitikukufunani. Nde ndikunena pano kunena kuti amchacha chonde mukupemphani ngati akupasani banja lako Akalimu ndalama ndiko cholinga chonoti Akalimu azikhalabe ku Kuwait alowe ku chipani cha DPP
ine imene isigwira ndi paliso mkulu wina akutiso akuchokanso ku MCP akufunanso abwerenso ku DPP. Izi somanena kuti ndifuna ndikagwire ntchito ndi chipani cholamula zimene zitufuna tizitezi ndipo tizitezi chifukwa zimenezi ndi zimene zikuononga demokrasi yathu ku Malawi. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Choncho wa Malawi chigawo chino chakumasana zimene ndinabwera nazo ndi zimenezi kunena kuti timsiye president wathu agwire ntchito tisamdodomese popanda vuto lina lililonse agwire ntchito yake motamandika. Taona kale zambiri zayamba kusintha ndangomva kamphekeserato a president ndangomva ka president mwayamba bwinotu gemutu mpaka kulandira ka 500 billion US dollars kuti muyendesere ziko kawande mwaponda mwalatu wina nyatu ndi wina nyatu. Ndikuthokozeni Kamlepo Kaluwa chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira ku Northern Region pobweresa Northern Region block kuyibweresa pamodzi ndi kuti ikagwire ntchito ndi Peter Mutharika. Awa ndi anthu ena amene tikuyenereka kuti talemekeze ngakhale aluza UMP koma ndi anthu amene tikufuna talemekeze kunena kuti anthu awa agwira ntchito. Amalawi chigawo chakumadzulo ndibwera ndi nkhani zochuluka kwambiri nkhani zimene ndibwera nazo chigawo chakumadzulo ndikufuna kuuza office ya sopano ya a president kunena kuti itisakire anthu ipite ikakonze ma office ena amene mwachuluka Katangale. Munali ndine Comrade Ntanywa chigawo chakumasana kuno.